txawj thiab uas yog cov twm tuaj lwm lub teb chaws tuaj thiab na. Cov no ces los Thaib los thiab los Kampuchia los xwb. Tuaj kiag ntawd na. Yus tom no kub loj thiab. Av thiab na, yus thaij. Kub dav kawg nkaus li ua rau tus no, ntxhais no na. No kub, cuag kub twm no xwb, kub dav dhau lawm. Los ua rau tus no ntshai na. Rov qab zais ib lwm seb puas nrau lawm. Tus liab no ntshai kiag na. Swb kiag na, tsis tau nrau na. Nws ntshe pom nws cov nyob na. Qab los nrau rau, rov qab pib cab los nrau. Tus nyuj no, tus nyuj zoo kub thiab, coj zoo thiab, zoo zoo cev thiab na. Tus nyuj no nyob rau Nyab Laj qab teb lawm. Tam no tshav kub heev lawm, kub xov tooj pab tsis zoo thiab. Thov nej saib tau na. Yuav tso rau tam sim no lawm na. Nyab Laj qab teb na. Qhov ncaus los tsis quan trọng tab sis luaj muaj zog na. Yog lub nrov zoo los pob cug. Luaj tsis yooj yim mus na. Los kiag na, los kiag rau nej pom no na, tus no los tso nrau nrog tus no no na. Ob tug no nrau tau zoo kawg nkaus thiab, nrau tau ntev heev na, ua rau zoo saib kawg nkaus li na, peb saib tau na. Txhob qab txog hluas, txhob qab txog hluas li koj. Peb twb pom nrau los lawm, nrau zoo heev na, tab sis nim no seb yuav nrau li cas na. Ob tug nyuj kub zoo kawg nkaus li. Yuav nrau tam sim no lawm na. Ob tug nyuj cob xub ib yam. Zam zam xwb na, tsis paub koj yuav nrau kuv, kuv yuav nrau koj thaum twg tsis paub na. Kiag li qhov nej pom no li na. Kiag li qhov nej pom no na. Nrau kiag li no li na. Laub li no xwb na. Kawg nkaus li. Hnub no tshav kub kawg nkaus li thiab. Neeg tuaj saib los kuj coob kawg nkaus li. Hnub xiab rau na, hnub ib, xiab Nrau tiag tiag na, nrau tsis txoj kev li na. Hnub no mas yug tau hauv yus tsev neeg los na. Ob tug no nws nrau kam lub tshav no, ces nws yeej nrau Nws nrau nws lub tshav ces nws yeej nrau li no na, nrau tsis txoj kev li no na. Tus dub kwv, tes kwv kuv kwv heev ne. Tus dub nrau tsis tshua yeej, los tsis tshua yeej. Nco hlob heev. Ob dab nrau cov twg os? Yog ngab kawb na. Koj kiv Hmoob mas. Kuv tshooj hauv los kwv, kuv tshooj hauv los kwv. Tus dab lawm tsis tau paub tias paub mus kiav, ces tus dub lawm kiav lawm kiav. Ob tug no mas nrau tau tsheej kawg nkaus li. Tus no nrau tsis cuam nyiaj na. Dab dub tsis tau tod, dab dub tod yus. Los ib kab ntawm toob ntswg os, tus dab os. Los ib kab. Hnub no mas nrau haib tid na, nrau tau ntev. Peb cov nyuj phees mas phees ntev heev. Nyuj yas xwb tsis nyuj phees. Zaum no leej twg muaj maiv kuaib ces kuaib na. Koj raug kuv kom ntswg, kuv raug koj dej nyob. Laub niam. Laub yuav xwb nws. Kuv mas nyob twg mas txheeb piav txheeb thaiv los. Tej ywm, tej lab kuaib no. Cov twg ywm, ob tib nyuj no mas nrau cov neeg cov tsis tsaug zog mas tsis khiav. Yuav sib ntsia yus hauv ka tas yus kuaib ces tsis ntsia los. Kuv li twb kuv lub nrau tsis khiav leej twg, nrau zog tas. Yoom zog xwb na na. Koj zog loj mas koj yeej kuv, kuv zog loj kuv yeej koj xwb na na. Ob tug no. Los nrau los tsis kam nyob ntshai koj leej twg, rau peb teev heev. Tsab txhom heev tes pob ntseg loj. Ob tug no mas cuab qis tiag tiag na. Tsis paub tos twg li. Yuav khiav tam sim no na. Uas nco hlob tau kua haum ces yeej yuav tau xwb ntag. Saib mas tau kav nyab tau tom txha tsis tau saib mas. Tus no mas nrau tiag tiag lawm. Nrau tau lom zem heev na. Tam no tshab kub heev na. Koj laub kuv mus kuv laub koj los xwb ob tug no. Tus teb nrau lawm, tus pom tus teb xwb, tsis paub tias cov nrau li. Nws cas yuav pom tau, tsis muaj yus tsev nyuj los hov mas yus pum saud pum tod teb xwb. Nws tus tseem voob teb. Teb dub ntshe tsis hnyav, teb dej ua teb txhov los pab yam ko yog. Teb dub siab ntsis vab yog. No nrau ntev tiag na, muaj kaum ntau fuv lawm. Cov tej rooj khiav yog ntsia tsis zoo saib. Yus twb tsis tau ntsia tus khiav. Nplaum tim nplaum ne, tau nplaum kuv nplaum ne cas na. Cov nyuj nrau mus no tuaj nyuj tshee tshee thiab. Yuav lauj, yuav ua kom yeej no lauj, yeej tiag. Yog koj mas nws tos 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 lub maib kom txaus txaus zog nws ua yeej xwb na. Pob ua kawg nkaus li, yeej tiag li qhov nej pom no.